Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Doctor Habe Teron Assam pen Meghalaya adui ahoi nangkahumri. Nijang Karbi Anglong keparlo Mukroh, Assam, Meghalaya adui ahoi tongsekot pen nangkahumri kevang. Paipai achiklo niphai 22, ningkan 2026 arni, Amreng constituency arlo Mukroh along Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Doctor Habe Teron tongsekot pen nangkahumri kevang. Lapu Shillong along Khasi lapen Assamese akhei angbong hur kechodut ahut mathasi Nijang Karbi Anglong District Assam mate Karbi Anglong pen Meghalaya adui ahoi nanghumrisi Mukroh along kedo arat atum pen chingki chethanpo. Sonsi Shillong along kacharvo sai ajok lapu Nijang Karbi Anglong District Assam Meghalaya adui ahoi along kacharvo kapivedetji aphan mathasi Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Doctor Habe Teron menmen Mukroh along nangkahumri lapen rat atum pen chingki chethanpo. Lapen Assam Meghalaya adui ahoi along isi thedung gate selam ponpo puta rat athengno lamchak chipipo. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. দেখিবলৈ পোৱা গৈছে। কি উদ্দেশ্যে আচলতে ইয়াত আজি পৰিদৰ্শন কাৰ্যসূচী ৰাখিছে? আজি বিশেষকৈ মই কাৰ্বি আংলং বা আছাম আৰু মেঘালয় বৰ্ডাৰ চাবলৈ আহিছে। বিশেষকৈ আগত কাৰ্বি আংলং আৰু মেঘালয় বহুত মানে অশান্তি সৃষ্টি হৈছিলে, কিন্তু এতিয়া last 1 ইয়াৰ্ছ এইবোৰ পিচ বহুত হৈছে। এতিয়া ডেভেলপমেণ্ট আৰম্ভ হৈছে। মই গোটেইটো চাবলৈ আহিছোঁ, কিন্তু আমি মানে পাৰ্মানেণ্ট চলিউশ্যন বা পাৰ্মানেণ্ট বৰ্ডাৰ আগত যিটো কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো 1951 যিটো চেঞ্চাছৰ মতে, সেইটো এই যিটো চেঞ্চাছৰ এই সীমা, এই মেপ আমি যিমান আছে সেইটো মই গোটেইটো চাবলৈ বিচাৰিছোঁ। আৰু এতিয়াতো তেনেকুৱা আমি শান্তি আছোঁ, তেনেকুৱা বিশেষ তেনেকুৱা প্ৰব্লেম নাই। সাম্প্ৰতিক সময়ত দেখিবলৈ পোৱা গৈছে অসম মেঘালয়ৰ এক সংঘাত চলি আছে, য'ত নেকি দেখিবলৈ পোৱা গৈছে যোৰাবাটত প্ৰতিবাদ অব্যাহত আছে। আচলতে তাক লৈ আপুনি কেনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰতিক্ৰিয়া প্ৰকাশ মোৰ কৰিব? তেনেকুৱা তাত ইমান আইডিয়া নাই, কাৰণ বিশেষকৈ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং মেঘালয় যোৱা লাষ্ট 10 ইয়াৰ্ছ তেনেকৈ সংঘাত চলি আছিলে, কিন্তু আমাৰ অসমৰ চিফ মিনিষ্টাৰ আৰু মেঘালয়ৰ চিফ মিনিষ্টাৰ আৰু আমাৰ CM doctor Tuliram তেখেত সকলোৱে আলোচনা কৰি এতিয়া ক'বলৈ গ'লে আমি বহুত শান্তি পাইছোঁ আৰু আমি সোনকালে আমি পাৰ্মানেণ্ট চলিউশ্যন আনিবলৈ আমি চেষ্টা কৰিম। প্ৰতিবাদকাৰী কিবা আহ্বান জনাব নেকি আপুনি? সেইটোৱে আৰু মানে ভৱিষ্যতে মানে যাতে তেনেকুৱা সংঘাত নহয়। ইয়াত মানে যিটো আমি বৰ্ডাৰ আমি ক'বলৈ গ'লে এইটো যেনেকা ইণ্ডিয়া পাকিস্তান বা তেনেকা আমি নহয়, আমি ইয়াত মানে আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় আমাৰ এটা সমস্যা। আমাৰ চব ইণ্ডিয়ান আমাৰ মাজতে আমি ইয়াত মানে ককাই ভাই হিচাপত আমি থাকিব লাগিব। আৰু আমি এই বৰ্ডাৰ যিটো 1951ৰ পৰা যিটো মানে ডিক্লেয়াৰ কৰিছে, সেইটো মানে চব দুইফালে মানে ৰেচপেক্ট কৰিব লাগে। মক্ৰত ছাৰ কিবা প্ৰৱেশ তেনেকুৱা গেট স্থাপন কৰাৰ চিন্তা কৰিছে নেকি? গেট মানে গেট বুলি তেনেকুৱা নহয়। কিবা এটা মানে আমি এই সীমা, আমি পাৰ্মানেণ্ট সীমা লাগে, যেনেকৈ আমি মানে মেঘালয় আৰু আছাম এইটো border stone. Border এটা, তেতিয়াহ'লে আমি মেঘালয়ৰ পৰা মানুহ আহিলে এটলিষ্ট কিবা এটা আমি welcome gate বা তেনেকৈ আমি কৰিব বিচাৰিছোঁ, যাতে মানে সোমাই অহাৰ লগে মানুহবিলাক চিনি পাওঁ যে এয়া আমাৰ বৰ্ডাৰ। ইয়াৰ মানে ইয়াৰ বৰ্ডাৰ বা ইয়াৰ পিছত কাৰ্বি আংলং বা কাৰ্বি আংলং মানুহ বা অসমৰ মানুহ যদি মেঘালয় যায়, তেতিয়া চবে গম পাওঁ যে ইয়াৰ পিছত মেঘালয় হয়। Bithung constituency Kolonga keparlo Ingchinlangso arong along lang ahem ta JJM scheme nonpu anta patangte si pangramsu ason pamandet. West Karbi Anglong Bithung constituency Kolonga keparlo Ingchin Langso arong along lang ahem tap JJM scheme non puta patang pipedet ajok Ingchin Langso arong arat atum akesung keboi lang kejun longle pen penang an akasiksak do pusi havar arat atum pen CEM mate MLA Doctor Tuliram Ronghang aphan labangso abirta along pen choningri pon. Lasonsi kedamtang apor ahut CEM Doctor Tuliram Ronghang mei along kaningjever alam ke non konatlo. Adon tin ta lapen arong tin ta pu alam chak ke lang long-etpo pu. Jal Jeevan Mission alang JJM scheme non ke amethang constituency ta samphri dang ason pamandet. Bhaskar Rongpi report, Karbi Anglong News Channel. Choro lo, media korte atum aphanta, athe ladak Ingchin Langso ahavar nangkahumri po, athe alam abang ke la kopi pusi, nelitum pini arni, laso aphuthak pudam nangkok ma labang ke lalo je nelitum la Ingchin Langso along JJM a-scheme abang ke long ta long-unlo, nangklem ta nangklem amat, nangklem hoi, nangpatangdedet laso aphuthak le jo. Alam abang ke nelitum, rong asor abang ke non aphi abang ke manghu thuprong kopi akam nangklemsi mane nangpatangdedet ma lason jalo jo. Lapen non, kadokave rong asor ta pujolo mane lang ahin abang. Non school along pusitame labangso school ta ring ta avedetlo jo. Lapen, long pek pek apu. So, a-JJM apot kepon area the sita halatum amat ta nangkethan mane kopisi laso adim kim ham, le non ta lang abang longdedetlo. Koyal pen adim ta la school adung amat pinak le jo. Amatsi akam ta nangpatangdedetlo. Amat nelitum abang kachiningri abang lalo je mane don prapjin perak. Jok a-contractor lo. Labang, prapjin nangpatangde aphansi CEM sir aphan ta chiningri le nelitum la Ingchin Langso rong arat ahin pen, amuluk pen abang si. Lasi, kadokave ta la non itum dora prong atum ta alangtum ta rong atum rong isi detlo. Lapen laso aphuthak la alangtum ta, chinine detlo mane komat aphansi itum karju nangji ma laso aphuthak lo. Lason jalo amatsi pini arni alangtum nanghumrilo. Lapen, alangtum katu lahai alam chethansi mane ako laso a-message abang CEM sir along ta lepo. Pen le pen, alang contractor aphan, laso aphuthak abang, chingvai chingsai pen, prapjin pen nangpatang aphansi chiningrilo. La-an chini nang thurang. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.